Lxir a Nna Zlixa. Ɛafi lɛafiya yelli. Ass-a ihi tenniḍ-d, tɛeṭṭeḍ-iyi-d axxam-im, tenniḍ-d ass-a ad nɛell aderyis. Dɣa ruḥeɣ-d ad kem-d-seqsiɣ d acu-ten akk, d acu d aderyis-ayi? D acu d aderyis? D aderyis a yelli, aseggas ad nerbeḥ, ad ikcem umenzu n ṛṛbiɛ. A sidi, ttɛeddan medden aderyis di lehna. A sidi, ad d-tawiḍ leḥcic, ad d-tawiḍ amezzir, ad d-tawiḍ. Wayi d amezzir. Wayi d amezzir. Wayi d ḥebb lemluk. Wayini, wayi d ṛṛemman, d ṛṛemman. Wayi daɣen, wayi d leblebi. Wayi d ticeṭṭubin n uzemmur. Azemmur ayen yetthuzzu waḍu akk a yelli. Ṣafi, ttjur akk deg wacu yetthuzzu waḍu, ad tekkseḍ ifer, ifer. Ayen yetthuzzu waḍu akk a yelli, ad t-id-tawiḍ, ad tegreḍ ɣer teccuyt-nni, ad d-tawiḍ s axxam. Atan uderyis, wayi d aderyis a yelli. Ṣafi, qqaren-as seksu n uderyis, ɛla ḥsab n. Ad d-tawiḍ aderyis-ayi, ad s-qqaren-as aseggas neɛla seksu d uderyis. Ad tɛeddi seksu d uderyis, ad d-tawiḍ s axxam. Ad terr taccuyt, ad terr taccuyt, ad tgeḍ akk leḥwal-ayini, ad tesfurḍ qbel seksu d amenzu. Ad tesfurḍ seksu d amenzu, ad terr tgerrift. Umbeɛd imi ad tesfurḍ seksu, ad terr tgerrift, ad tgeḍ leḥwal-ayi. Ad tgeḍ leḥwal-ayi ɣef teccuyt, aderyis-nni daɣen ad tessirt akk, xaṭi yesɛu akal. Sirit uderyis. I wayi d acu-t? Wayi d aynat, wayi d aynat, agermi. Agermi. Agermi daɣen d lɛali, labudda leḥwal akk i d-yettriḥen. I wacu mi nessexdam akk tawiya? Sexdamen-ten i ddwa lɛali-ten, akka xeddmen zik, akka xeddmen. Bac ad yeffeɣ akk ubeḥri-nni n ccetwa. Ubeḥri, ad yekkes akk ubeḥri, lehlak-nni n ccetwa. Kullec, lɛali-t i ddwa, leḥwal akk ad sfuren. Umbeɛd ad tesfurḍ seksu-nni, ad terr tgerrift, mi ara yeffer ad terr tgerrift, ad tgerḍ leḥwal-ayi. Ad tgerḍ leḥwal-ayi ɣer teccuyt, ad tgerḍ akken iɛeqqayen n lemleḥ. Zik-nni ttɛeddalent lxalat-nni timɣarin-nni zik, rnunt ula d iɛeqqayen n temẓin, win yesɛan. Zik ula d tiɛeqqayin n temẓin tgerḍ akken. Zik lxalat-nni, zik timɣarin-nni, xeddment i xeddment, ttɛeddalent iyuzaḍ n Leqbayel, mačči d kra. Ttɛeddalent, ttarunt timellalin, tidak i ggarent ɣef uderyis. Tidak i timellalin. Ṣafi, ad txedmem seksu n lmesfuf, ad tgerrem timellalin imir ɣer daxel. Mbeɛd xaṭi, mbeɛd imi ara tesfurḍ seksu, ifur-d akk leḥwal-ayini, ifur-d seksu belli ad yiriḥ akken. Ad yiriḥ akken d leḥwal-ayi akk i ddwa. Umbeɛd ad yiriḥ akken ddwa, alamma ifur seksu-nni. Ma tesɛiḍ zzbib, rnu-yas, gzem-as lbaṭaṭa, lebṣel, a sidi. Ẓrudiya. Ha? Ẓrudiya. Ẓrudiya, lemma tesɛiḍ taqeṭṭiṭ, ad s-tgeḍ akken taqeṭṭiṭ ad tfur. D acu daɣen i txeddmem akkit? Aǧi katu, ad tesɛel lemleḥ i lbaṭaṭa, nzuzur abṣel, ucṭuḥ ifelfel. A sidi, ad tesɛel imir-nni. Ma tebɣiḍ tesɛiḍ taqeṭṭiṭ, ad tgeḍ akken daɣen seksu-nni. Ad tfur, ad tfur, lɛali tiččiččyun i ddwa. Daxel, ddwa n ubeḥri, lɛali, lɛali. Umbeɛd imi ara yewjed akk seksu-nni, ifur leḥwal-nni merra, ad tekkseḍ rriḥ, ad d-yettriḥ ɣer berra. Deg leḥwal-ayi ttriḥen, ttriḥen-d mliḥ, mliḥ. Ad ttriḥen, ad s-qqaren lɛali, acu akka teqqel ɣer dinna. Umbeɛd imi ara tekkseḍ lḥemẓ-nni, seksu-nni, ad s-ternuḍ lḥemmeẓ, ma yesɛiḍ tajilbant rnu-yas, ma tesɛiḍ lubyan rnu-yas. Mi ara furen daɣ, sfurin-id daɣen i uderyis-nni, leḥwal-nni ad ruḥen akk leḥwal-nni. Ad txedmeḍ imi ara yewjed akk, imi ara tesxelṭeḍ seksu-nni. Ad tesxelṭeḍ seksu-nni, ad terreḍ tgerrift, ad txedmeḍ imir timellalin-nni almi yewjed kullec. Ad txedmeḍ imir timellalin-nni, ad tgerḍ ɣer leḥwal-nni daɣen ɣer teccuyt. Ad wwent daɣen timellalin-nni, timellalin tuftiyin. Timellalin tuftiyin ad wwent deg leḥwal-nni deg waman. Ad wwent, ad rsent, ad wwent merra alma wwent. D acu, rnu-yas aman i teccuyt-nni, muc am felqent. Rnu-yas xaṭi ma terkem teccuyt, berqent akken am felqent akk tmellalin-nni. Am jeɣment aman uderyis-nni, ad yili win ur nezmir ara meskin ad yečč, ad t-helkent. Rnu-yas aman ɛeccuren i teccuyt-nni alma tres, sumta ad tger timellalin-nni. Ad wwent imir tmellalin-nni, alma wwant, ad d-ikcem yiman n lwacul, ad d-ikcem yiman n lwacul, ḥedd, d acu, imi ara ččen imensi, ḥader, imi ara ččen lwacul imensi, ḥader ad swen aman. Ma ččen seksu ay d uderyis, ur tessen ara aman. Merra lwacul, yettḥibbi sskeṛ, ad s-iɛel sskeṛ d izuzur. D zzit. Sskeṛ-nni, ad yesxelṭ seksu, ad yesxelṭ s tmellalin. Alma ččan imir akk lwacul imensi, ad d-tawiḍ ččina. Ur tessen ara aman, ad s-tiniḍ ur tessen ara aman, ma teččiḍ seksu d uderyis teswiḍ aman, amek ur teččiḍ ara. Tesruḥ-as ddwa-nni. Truḥ-as akk ddwa-nni, labud ad tečč seksu d uderyis i ddwa. Umbeɛd ad tečč taɛeqqayt n ččina, yiwen ad tt-yečč. Ad yečč taɛeqqayt n ččina, ad d-yekker. kan jamais, d axlaf akken ur yeswi ara aman. Wala d axlaf sin kan, wala ma swiɣ aman. Beɛd imir, nniɣ-am ad d-tekkreḍ imir ṣṣbeḥ, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ akka tenniḍ daɣen, tebɣiḍ ad tɛelleḍ acayaḍ, tebɣiḍ ad tɛelleḍ lesfenǧ, tebɣiḍ ad tɛelleḍ tiweɛjajin, tebɣiḍ ad tɛelleḍ lemcewwec, ad teččeḍ, ad teffɣeḍ akka ad inecreḥ akk lḥal, la, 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 ad icbeḥ akk lḥal. Ɣer rrbiɛ. D rrbiɛ, tijeǧǧigin. Ad ittnewwir akk lḥal, akk igran mmugen d ixlafen. Ad tekkreḍ imir ad truḥeḍ, ad truḥeḍ ad tẓureḍ ɣer lemqam, ad tẓureḍ, ad tafeḍ lɣaci, mačči d kra i lewla. Ad tawiḍ umbeɛd seksu-nni ɣer dinna, ad teččeḍ, ṣṣeḥḥa d lehna, ad iqqim tnecreḥ akk ddunit, ad tafeḍ lxalat mačči d kra. Am akken d tameɣra. Kter n tmeɣra. Kter n tmeɣra, ad tafeḍ lxalat, lqafla lxalat mačči d kra. Ilewlawen, d ayen kan. Ad awḍen imir ad ɛellen akk, ad awḍent ɣer din, ad qqlent lxalat ad ččent, asent, wala nruḥ ass-a neffeɣ seksu d uderyis, inecreḥ lḥal. Nmuger rrbiɛ, akken neqqar tafsut. D rrbiɛ d lɛali akka, turziḍ amek i yeḥkum lḥal. Aseggas amerbuḥ, kil tura akk inecreḥ akk lḥal, yebɣi-d rrbiɛ, a lalla, ad yečč lmal, a sidi, inecreḥ akk lḥal, ad ferḥen yimdanen. S useggas-nni, ferḥen s yimdanen, d aseggas amerbuḥ, qqaren-as. Safi, d aderyis-ayi tura i yesɛan ddwa mliḥ. D aderyis-ayi. Uqbel ad tẓireḍ, ilaq ad teddzeḍ akka-yi. Ad teddzeḍ. Bac ad d-iserreḥ akk i ddwa-nni. Ad tzid, ssired akk-it, ad teddzeḍ, ad tegreḍ i lqut, ad tcayt-nni. Ad teččeḍ a yelli di ṣṣeḥḥa d lehna. Ihi kan, am iɛfu Rebbi, ihi tafsut tamerbuḥt daɣen i kemmi. Ncallah. Am iṭwel Rebbi leɛmer, teɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ncallah, amin a Rebbi lɛalamin. Ad ig Rebbi d win i ɣ-d-ittafen akka kul aseggas-agi. Ncallah. Ad yaf akk lmumnin, ad iqwem Rebbi akkit ddunit-agi, ad iqwem Rebbi akkit imdanen, ad ɣ-iṭwel Rebbi leɛmer, ad ɣ-iḥrez Rebbi. Ncallah, amin a Rebbi lɛalamin, ad ig Rebbi d win i ɣ-d-ittafen akka kul aseggas, a Rebbi ɛziz, tḥerzeḍ akk i ddunit, tefkeḍ-d zzher i teqcicin, tefkeḍ-d zzher i lwacul, ad tqewmeḍ dderya-nneɣ, tawiḍ-ten-d deg ubrid ayeffus. Amin a Rebbi lɛalamin. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tamellalt i ttezwiq, leɛnaya n Sidi Ṣeddiq, a ɣ-imneɛ Rebbi deg umkan n ddiq, amin, ncallah. D irgazen, d imarazen, ay axxam n lxir, ldi tawwurt ad tt-ildi Rebbi fell-awen s lxir, amin, ncallah. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir, lɛafiya. Leɛnaya-m a tzemreḍ ad yi-d-tesfehmeḍ amek i txeddmem aderyis tura dayi ɣur-wen, deg At Yemmel, deg Iftisen? Yerbeḥ. Ihi mi tenniḍ aderyis, atan tettwaliḍ nheyya-d ayen ara s-nexdem. Nesɛa ad nezwir kan akkenni i nzewwir s usewwi-ines, ad nezwir akk s leḥwal-is. Ad nezwir akkenni ad tezwireḍ ad terreḍ taccuyt, u leḥwal ara tgeḍ daxel n teccuyt, nesɛa ifer n ččina, nesɛa ifer uzemmur, nesɛa ifer uɛric n tẓurin, ifer n lmecmac, ifer n ṛṛemman, ifer n ḥebb lemluk, agurmi, imezzir. Imezzir-ayini ittemɣay-d deg idurar. Llant tudrin anida ur t-sɛan ara, ttruḥun ar taddart nniḍen i wakken ad t-id-awin. Ifer uxerrub, ifer umadaɣ, bla ma nettu ṣṣeḥn akkit, wayi d aẓar uderyis. Wayi i semman yakan i lmakla ayini. Amek i s-txeddmeḍ i wucci daya amehraz-aya? Amehraz-ayini, nɛell deg-s, ad neddez deg-s amezzir-aya, aderyis-aya, ad tessirdeḍ, ad tesqebceḍ akkit, u ad tgerḍ ar daxel n wayini, umehraz-aya, ad teddzeḍ. Ad teddzeḍ, mi ara terreḍ taccuyt tɛelleḍ s aman, ad tgerḍ akk leḥwal-aya ɣer din. Wiyi mačči d ayen yettmaggan kan, yettmagga ubelluḍ, ifer ubelluḍ, yettmagga qqaren-as ayen yetthuzzu waḍu. U ad tegreḍ aderyis-ayini ɣer ccuyt-nni, timellalin-aya ttwant zdaxel n ccuyt-nni, waḥid leḥwal-ayini. Tura ad d-neqqel ar wayen yettmaggan i seksu-nni. Nesɛa seksu. Nesɛa azbib, lḥemmeẓ, tajilbant, lbaṭaṭa, ẓrudiya, nesɛa lebṣel, nesɛa acaluḍ. Acaluḍ d wa yesɛan akka iferr-aya. Lebṣel. Lebṣel yesɛa iferr. Qqaren-as acaluḍ. Tura wiyini, ad ten-tesqebceḍ akk, ad ten-tgezmeḍ akk d imeẓyanen, ad tezwireḍ, mi ara terreḍ wiyini, ad ten-teṭṭfeḍ cwiṭ-nni, ad terkem timellalin-nni, ad tcemzeq cwiṭ-nni, ad tgezmeḍ ẓrudiya d tabesṭuḥt, ad tessireḍ seksu aya, alma yekkiw, ad terreḍ ad d-ifur qbel, ad tt-id-tekkseḍ ɣer lǧefna, ad tgezmeḍ ẓrudiya d tabesṭuḥt, ad txemceḍ useksut, ad ternuḍ tajilbant, lḥemmeẓ, zzbib, ad ternuḍ lbaṭaṭa-ya, ad ternuḍ lebṣel, ad ternuḍ cwiya n ifelfel azeggaɣ. Umbeɛd seksu aya ad terḍemt akkit, u ad tdehneḍ, ad tɛiwdeḍ ad terreḍ sufella leḥwal-nni. Ad d-wwen akk lwaḥi, mi ara d-wwen ad tt-id-tekkseḍ, ad tt-id-terreḍ ɣer lǧefna, ad tt-id-tqelbeḍ ɣer lǧefna, ad txelṭeḍ akk leḥwal-nni lwaḥi d seksu-nni. Mi ara tent-txelṭeḍ akkit, ad tent-id-tɛemmreḍ ɣer terbuyt, ad tesqebceḍ imir timellalin-aya, ad tent-id-tesserseḍ akkit sufella n seksu-nni. Awa s-ternuḍ sskeṛ, yerna mačči d ayen i yettmaggan kan i uderyis. Leḥwal, llan widak kul yiwen amek i t-ittḥibbi, amek i t-isett, kul yiwen amek i t-tḥibbi twacult-is. Llan ḥedd xeddmen s ibawen izegzawen, llan wid i t-ixeddmen s ibawen n Leqbayel iquren iftaṭaḥ-nni. Kul yiwen akken. Ad neddem tura leḥwal-nni, akken d-nenna zgel ayen yetthuzzu ukwaṭu, ad t-id-greɣ s cwiṭ-nni. Ha-t-an azwira, ad greɣ cwiṭ n uberni. Ad t-greɣ daxel n teccuyt. Atah uderyis-nni. Mi ssardeɣ, ǧǧiɣ-t almi yekkiw, tura dehneɣ aseksut. Ad t-rreɣ ɣer useksut, ad t-ɛemmreɣ ɣer daxel. Yak i d-nniɣ, ad zwireɣ, ad gezmeɣ ẓrudiya, nettat i yeṭwilen cwiya i tiwin, ad zwireɣ deg-s, ad tt-gezmeɣ akk d tameẓyant, d tabesṭuḥt. Ad s-ɛelleɣ lemleḥ, ad tt-rreɣ useksut. Tfurfet cwiṭ-nni, ad m-d-iffiɣ leḥwal-nni. Tfur-d seksu-nni, ad t-kkseɣ, ad t-ffiɣ lǧefna, wakken ad t-reḍmeɣ. Axaṭer ad gezmeɣ akk tura win ad gezmeɣ lbaṭaṭa, tura ad gezmeɣ lebṣel-nni. Ad tent-nger deg tcekkart, cwiṭ cwiṭ, 10 10, 15 15. Ad tent-nexdem deg tcekkart, ad tent-nger cwiṭ n waman, illa leḥwal-nni nezgel akkit. Akka tura ad wwent zdaxel, mi ara wwent ad txedmeḍ kan, ad tent-id-ddmeḍ, ad tent-id-teqliḍ deg leḥwal-nni. Ha-t-an, ad s-nɛellem mliḥ i ẓrudiya-nni. Teffiɣ useksut. Ad rreɣ aseksut-nni. Ad rnuɣ tajilbant-nni. Ad rnuɣ lḥemmeẓ-nni, lḥemmeẓ-nni ad iw qbel deg waman, ad irṭeb, umbeɛd ad iw deg waman. D lemleḥ, s wamek ara t-nerr ɣer da bac ad d-ifur kan deg uderyis-nni. Ad ffiɣ zzbib-nni. Kul ḥaǧa i yegreɣ, ilaq ad s-xedmeɣ lemleḥ. Ḥaca lḥemmeẓ-nni, xaṭer yewwa deg lemleḥ d waman. Lebṣel-nni, sufella lbaṭaṭa-nni. Nernu kra n ifelfel azeggaɣ daɣen, sufella leḥwal n akkit. Wi akk tura d-furren sufella uderyis-nni, tmellalin-nni, i wis-ad ttwant-ad. Mbeɛd mi ara wwen leḥwal-nni. Mi ara wwen akk tura leḥwal, ad d-furren cwiya kan leḥwal-nni. Deg sya nerḍem-d seksu-nni, i nesfurr-it yakan qbel. Tura ad nerḍem seksu-nni. Tura taccuyt-nni, akken ur d-itteffeɣ ara lefwar-nni. Tura d wwan leḥwal-nni akken yeqwan. Kif teqqaremt a win acu i tqefled akken? Aqeffal. Yelli, sna cwiya lmelḥ. Nerḍem. Leḥwal-nni, iwa kulci, ad t-id-nekkes, ad t-id-nerr armi d lǧefna. Sneɛl zzit. Ad tdexxel tabyiḍ, txelṭen leḥwal-nni d seksu-nni. Atan ihi imi yewwa, ɛemreɣ-t-id ɣer tmejlubt, ɛelleɣ-as sskeṛ ɣer tlemmast, xaṭer ḥedd ittḥibbi sskeṛ, ḥedd xaṭi. Win ittḥibbin sskeṛ, ma ttḥibbin akk warrac sskeṛ, ad t-xelṭen akkit, neɣ ma ulac ad ččen kul yiwen gar yif-it, win isetten sskeṛ ad ijbed ciṭ akk, win ur nsett ara ad yečč kan seksu weḥd-s d tmellalt-nni. Waya atan ɛemreɣ-am-tt-id i kemm i d amur-im, a xawi. Ṣaḥḥit, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.